Бүгүн Чурапчы улууһун Дмитрий Данилович Красильников аатынан Мугудай орто оскуолатын баазатыгар Илин эҥэр бастыҥ эдэр учууталын конкурса саҕаланна. Бу конкурска 5 сыл стаастаах, 35-гэр дылы саастаах 17 кыттааччы кэлэн күрэхтэһэн эрэллэр. Ол курдук кэллилэр Амматтан, Тааттаттан, Томпоттон, Мэҥэ Хаҥаластан, Уус Алдантан уонна Чурапчыттан. Барыта 26 сайаапка киирбититтэн дьүүллүүр сүбэ 17 учууталы аһарда. Бу конкурс сыала-соруга Эдэр учууталлар бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, опыттарын атастаһыы, учуутал идэтин таһымын үрдэтии уонна учуутал идэтин пропагандалааһын буолар. Мин Майатаҕа Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуолаҕа информатика учууталын үлэлиибин. Үлэлээбитим аҕыс сыл буолла. Тоҕус оскуолаҕа. Бэйэм былаана бу бастакыбын молодой педагог Заречья кытта кэллим. То Мугудай сиригэр уотун хаҥа кэллим. А так Чурапчы бэйэтигэр сылдьыбытым. Кыратык долгуйуу баар эрээри тон ааһар ини. Барытын туох диэн Хаха буолар быһыытынан уруогум, кэпсэтиим, мастер-кылааһым барыта уу хахалыы барар. Ол иһин таҥаһым сабым эмиэ оннук диэн. Хаҥалас улууһун Төхтүрдээҕи Романов аатынан оскуола начальнай кылааһын учууталабын. Китэһинчэ өһөбө биир сыллаахтан үлэлиибин. Үөрэхпин бүтэрээт даҕаны Максим Кирович Аммосов аатынан университеты бүтэрэн бараммын сразу Төхтүргэ кэлэммин дойдубар үлэлиһичэ. Былырыын буоллаҕына улууһум иһигэр кыттыбытым молодой педагогка, онно бу быйыл Заречьеҕа ыҥырылламмын отбор ааһаммын кыттаһычча. Кыттыылаахтарга барыларыгар ситиһиини. Таатта лицейиттэн бу тэрээһиҥҥэ кытта кэллим. Таатта лицейигэр история учууталынан үлэлиибин. Бу иннинэн улуустааҕы этапка абсолютно кыайыылааҕынан тахсыбытым. Үлэбин сөбүлүүбүн да оҕолордуун үлэлэһэр киһини хайыыр курдук. Киһи эдэригэр түһэр диэххэ сөп, бэйэм да эдэрбин гынан баран өссө оҕотугар түһэн биэрэр диэххэ сөп. Ол миигин холобура дьоллуур диэн этиэхпин баҕарабын. Оҕолор хайдах үөрэллэрин, кинилэр хаамый искренне эмоциялаах дьоннор диир булаха кинилэр буолаллар. Аны киһи онтон буллааны дьин, дьин дууһата үүрэр диэххэ дуу, оннук курдук. Кыттааччыларга туохтара барыта табылланнын, кинилэр токуйдаабыттара барыта туоллун, туохта техническай неполадка диэн суох буоллун, барыта табылланнын. Мугудай орто оскуолатын история уонна обществознание учууталынан үлэлиибин. Үлэлээбитим бэһис сыла буолла. Эрдэ эмиэ мин идэм диэн бэйэм Томпо оройуонтан дьон мин идэм диэн Томпо оройуонугар конкурска гран-при буолбутум. Бу иннинэ Чурапчыга эмиэ бу отборочный этап буолбута. Молодой педагог бу Заречье буолуон иннинэ онно эмиэ бу бэйэм хайысхабар бастааммын бу алгыы кыттар чиэскэ тигистим. То бэйэм бэйэм Томпо оройуонугар эрдэ түөрт сыл учууталлаабытым, онтон бу бэһис сылбын Мугудай оскуолатыгар көһөммүн эрдэ малокомплектнай школаларга үлэлиир ытаам дьэ олох аҕыйах оҕолоох оскуолаҕа ону манна дальше бу халҕыы хайдаары тупсаары диэбит курдук бу арый улахан оскуолаҕа кэлэммин үлэлиир дьабын то идэбин таптыыбын сөбүлүүбүн ол иһин оттон бу кыһаллан үлэлиир дьабын Бу маннык конкурстар оттон кырдьык киһини профессиональнай өттүнэн олус диэн хайыннараллар. Конкуренция баар буолла киһи хайдар. То кыттааччыларга бардыларыгар ситиһиини ким кыахтаах ол кыайдын.